90 Gründung, 90 Siegen zurück, nach Simmons, 90 Siegen zurück, wir haben die Brüste. So Gründung, 90 Siegen zurück, das Sport kam, das ist dann zurück. Und dann, Ardari, muss dann nur noch rum. Tek çöpümüz, şirin kurbaşı var da ben başka almış dedi. Yine Kazak kurulunu ötü baygır, onun için değil ötü korkuyam, ötü közgül sürdüğünde olsa kurbaşı kurkuşları var. Сол себептен осы бүркіттің төңірегінде жүрген осы жерде отырған көп ағайын туысқандар алдына отырып бәріне рахмет айтамын. Енді былай айтқанда атам қазақ айтқандай біздің мына бүркітіміз біздің туымызда тұр ғой, былай айтқанда табиғатымызда бар нәрсе. Сол себептен үлкен жеңістер осылай болашақта Қазақстан Республикасының аңшылар қоғамдық бірлестігімен аңшылық шаруашылығының нысандары болып отырған Ханзулар бірлестігінің басқарма төрағасы Оралбай Әбдікәрімұлы Әбдікәрім мырзаға құттықтау сөзін бергім келеді. Ассалаумағалейкум, құрметті қонақтар, осы бірінші мүжікшілер фестивалінде қатынасып отырған азаматтарға бәріне біздің қазақстан қауымдастығының сіздерге зор сәлем, зор дәлем. Сол біздің қоғамдастықтың жұмысқа кіріскенде осы жамбылға бірнеше айдың уақыты болды. Мен сол бірінші үлкен шара өткізіп жатқан мына ұлттық спорт федерациясының ассоциациясымен бірге осында бір шара өткізіп жатырмыз. Оған бізде қатынасқанымызға өзіміздің үлесімізді қосып жатқанымызға қолымызға келгенше көмектесіп жатырмыз. Уважаемые друзья, это гости первого международного фестиваля «Ловчих птиц» с «Ловчими птицами». Хочу поздравить от имени нашей ассоциации «Ханзулар», пожелать успехов. Енді осында келіп отырған қонақтардың ішінде қадірлі достар Еуропадан келіп отырған халықаралық ИАК ассоциациясының халықаралық ассоциациясы төрағасы 2013 жылдан бері ЮНЕСКО-ның қасына осында ерекше қамқорлыққа келіп отырған үлкен ұйым, сол үлкен ұйымның төрағасы Чехиядан келіп отырған Богомил Стракамырзаның қорғауында құттықтау сөзі сол халықаралық ассоциацияның қауымдастығының төрағасы Богомил Стракамырзаға берілді. Уважаемый президент Кайратов Сатыбалдыұлы, уважаемый вице-президент Бекболат Төлеухан, уважаемые ученые, уважаемые друзья, охотники. Мне надо сказать привет от Международной ассоциации по высоколюбной охоте, которая представляет 81 организаций клубов из 60 стран всего мира. ИАЭФ ассоциация представляет 30 000 заавал харцгаан үлгэр шумуудыг одоо хэрэглэх дэлхийн дахны одоо ан ав за хурлын спортын за ан адилтай зөв харьцаг одоо баялагийнх нь хүнд одоо гайхамшигтай одоо хэрэглэх өөрсдийнх нь бурханаас өгсөн хөвзөө янахан дагуу хэрэглэх гэдэг энэ том хөвсөлийг Чингис хаан санаачилсан байна. Жаңағы сіздің сұрағыңызға байланысты бұл жаңағы бүркітті ұстау жаңағы аңмен қатынасу жаңағы осыны Шыңғыс ханның тұсында үлкен жаңағы заң шығарған дейді. Оларды қорғау қалай керектену өзінің айла тәсіліне керек сол тұрғызды заң бар дейді. Қорғауына алынар дейді. Мен кейінгі хулияға бар дейді. Ең ұшас Шыңғыс ханның тірі үйл ажиллаға өнөөдөр дэлхийн шувууны конвенция. Дэлхийн одоо шувуу хамгаалалт, ашиглах хэрэглэг, ан авын конвенц бүхэл одоо конвенцүүдийн үндэс болсон.
ол заңды бүгінгі дейін жалғасып, қазір әлем деңгейінде және үлкен конференция болып кірді дейді. Жалғасып жатыр дейді. Сол заң. Ең бұрын Қазақстан болса, негізгі жүйеге одоо санал болгож, санал төвшүүлж байгаа юм байна. Тэр үеийг үхэхэд амтны шинжилгээ. Түүний дотор шовон одоо бүргэдэг сүлдэндээ дэглсэн учраас тэргүүтэй одоо 20 гаруй нэг ашигтай шуу. Эдгээр шуудын одоо шинжилгээ ухааныг одоо хэрэгжүүлж нарийн мэрэгчлэр одоо үндэслэхэд би туссан үйл гэж бодож байгаа. Сондохтан Шингис хааны жавыг урлагтаа нотлохгаар жалгасхан үлгөө шийдрээсэнд эсвэл ус бүркэт дураал ус дураал үлгөө зан бар дейді. Соны мен ары қарай жалғастырып сіздерге үйрету үшін үйрету үшін келіп отырмын дейді. Оның қандай бір әдіс тәсілдер бар екен, адам біле білмейді. Терек құрмет түгіп, ямыр дейді, тема үйі бәрін. Ерекшелер бар қандай қазақтар? Ерекшелер қазақ болсы құрмет түгіп, тема ерекшелер шаңыр бәрін өгіжеді. Шығуны, шығуны хандықты, шинжілік қаны өмдісті, шығуны шинжілік қаны өмдісті, тер одоо дэлхийд нэг төлөвлөгдсөн тэр агуу шинжилгээ ухаанаар одоо харилцаж нарийн мэрэгчлүүдээр тэр одоо шууд харилцдаг нарийн мэрэгчлүүдээр одоо баялаг гэдэг юм уу хүн төрлөختний баялаг гэдэг юм уу одоо харилцаж байна. Ийм учраас энэ асуудлаар би Чингис хааны дэлхийн академийн одоо Казахстан улс дэх одоо салбарын ерөнхийлөгч Харал Тампирийн удирдлагаар одоо яг шинжилгээ ухааныхын талаас одоо хэлж өгч зөвлөх тийм одоо хэлхээ хүрэлцсэн юм. Әрбір құшпен қатынасқанда оның негізгі ата тегін білу керек дейді, заңын білу керек дейді. Оның не екенін жаратылсын, табиғатын білмей тұрып, оны тура өзінің күнделікті өмірге өтіп керек дейінгі болмайды. Бұл туралы арнаулы үлкен заң шыққан дейді. Ал осы жолы мен Марат Бекмырзаның шақыруымен осы жерге қатысып отырмын. Ары қарай ол осы істі осы бірігіп, осы кісімен бірігіп, ары қарай қолға алып, осы құсбегілікті ары қарай жалғастырып, жаңағы атадан атаға, бабадан бабаға жалғасып келе жатқан Шыңғысханның жаңағы салт дәстүр осы бүркіт туралы, сұңқар туралы, қаршыға туралы осы айла тәсілдерді бірігіп, жаңа кітап болғызып, жазып, үйретіп, ары қарай бірге жұмыс істейін, үлкен мақсатпен келіп отырмын дейді. Бұл туралы жаңағы жазылмаған кәдімгі үлкен дастан бар дейді. Ол бірақ Шыңғысханның кезінде шыққан. Ол тек бұл кісі жаңағы Шыңғысханның 13-ші ұрпағы Хуле, сол кісінің ұрпағы болғандықтан жаңағы ойдан ойға жалғасып келген ол кітапта жоқ. Оны сол алтынша сақтап осы ғылымды мен ары қарай осы Марат Томпиев осы кісіні бір қарай жалғастырамын деп айтып отырмын. Эцэстэн болоод одоо сүлдэндээ бүргэдэг одоо дийлсэн Казахстаны агуу их ард. Казахстан шинэ одоо Казахстан улс өнөөдөр дэлхийн түвшинд бас цөөхөл ч гэсэн дэлхийн түвшинд агуу түвшинд одоо үүсгэж байгаа. Соёлын хэрэгжлийн хэрэгсэл ийм ус үүсэв байна. Ийм ус Чингис хааны Чингис хааны замын тайч ч юм уу. Казахстан улсын сүлдэндээ дэглэсэн суралцсан улсыг шинжлэх ухаантай болгох тийм ээ шууны шинжлэх ухаантай болгох нарийн мэрэгчлэлтэй болгох өөрийн шинжлэх ухааны хүчин зүйлүүд тусч чадна гэж. Жаңағы сіздер көп туларыңызға, жер берген көп туларыңызға қыран бүркітті жаңағы бейнелегенсіздер, бұл деген өте керемет, бірақ та бұны әлде де жаңағы маман дайындау керек дейді бүркіт туралы, оны үлкен жаңағы қызмет негізінен сол жаңағы өсиет шежіреде аналықты қарай отырып үлкен жаңағы маман дайындау керек, сол жағынан жаңағы көмектесеміз, сол жағынан кішкене кемістік бар дейді. Бірақ мен өте қуаныштымын, бұл мереке жаңағы халықаралық деңгейде болып жатыр, бірінші рет болып жатыр әлем деңгейінде. Бұл басқа елдерде болған, мысалы Сұңқар, Арабияда, ал бұл бірінші рет болып жатқандықтан бұл өте керемет. Ал бұл кісі болғанда Моңғолияда жаңағы халықаралық Шыңғыс хан академиясының президенті Марал Томпиев осы кісімен бірігіп ары қарай танин еді. Бұл кісі Чингис хааны залуусын асуулын тайч, Чингис хааны дэлхийн академийн дэлгэн үүргэгч, Дмитрий Даванин. Халықаралық деңгейдегі Чингис хан академиясының жаңа президенті, доктор, профессор Даванин Прудорч. Даванин Прудорч. Даванин әкелі Прудорч. Прувойдук. Рахмет. Рахмет. Комментарий,
Сондықтан
yaşayıp almazsak, her bir nesneyi istediğinde, onun canlısı zamanında onu bilmeyiz. Ki kırk kere bu dört dörgü kirekliğiniz karamız olup olmayız, o tutta olmayın yesine düzü kısa bilirsiniz. Çene de meclisleri o kadar kısa, Cemal'in o bir hos üstünün şartlığı ülkeleri oldum. Benim konağımda şartlarımızı kırk durar. Lakin, Kazakistan Ulusal Adalet Komisyonu'nda Komisyonu'nda Kazakistan'ımızı duyurdu. Bu konuda çekeceğim iyi mutluşumuzu duyurdu. Sanatçımız Tolga Koç, İngilizce Bakışı var. Kazakistan'ımızı orada yürüdüğü Zor Sultan Nazarbay Boğa. Orada iyi mutluşumuzu Tolga Koç var. Bu, o da oh, bu konuştuğun arasında. O da iki, bir an saatten sonra işte. Karol Kaç, Hicir Cevap. Kazakistan'ı iki mutluşumuzu da sikir mutluşumuzu. Rahim Olayınca, Rusya'cı, en kurdasa, Türk'ün kurdasa kişinin oranına, ilgisi koyuna, kalp yükseğe bir kere bada. Leave the factory, usually the factory for different method to the human, control the cars in the city, control the car in the airport, rehabilitation the person trained in the center of recuperation, education of environmental with the free flight of the birds. Thank you, Astana, for this moment. Thank you so much for every work, for opening the window for Euro, because Euro coming here and security is very happy for see you, for see your method, for see your art. Thank you so much, Sarana Lehoff.